Plaub, txoj kev txom nyem siab uas sawv daws yug los ua ib tug neeg nyob rau ntiaj teb no yuav tau ntsib muaj xws li: Ib, txom nyem siab los ntawm txoj kev ntshaw, kev xav tau yam uas yus tsis muaj. Ob, txom nyem siab los ntawm txoj kev khwv, txoj kev nrhiav yam uas yus tsis muaj. Peb, txom nyem siab los ntawm txoj kev txhawj xeeb txog yam uas yus muaj uas yog yus tug. Plaub, txom nyem siab los ntawm txoj kev tsis xav pub yus tsev neeg nrog rau tus yus hlub tus yus nyiam sib ncaim sib nrug mus rau txoj kev tuag. Yog li ntawd peb yug los ua ib tug neeg nyob rau ntiaj teb no, plaub txoj kev txom nyem siab no sawv daws yeej hla tsis dhau. Muab hais tiag tiag lawm txoj kev txom nyem siab nyob rau ntiaj teb no, muab piav mas ntau tshaj no, tab sis plaub txoj kev txom nyem siab no leej twg los yeej yuav tau ntsib tag nrho huv si.